This year, I really want us to celebrate our founder's legacy. It started with a mother's vision. It's a quarter of a century. We built such a strong foundation. This school will be here past our generation. There will be the 50th anniversary, 100-year anniversary. We may not be here, but this legacy will continue. ໂຮງຮຽນນີ້ເນາະ ເປີດຂຶ້ນເມື່ອປີ 2001 ເນາະ. ເລື່ອງຂອງເລື່ອງໃນເວລານັ້ນແມ່ນຜູ້ຍິງຄົນນີ້ເນາະ ທີ່ຢູ່ເທິງເວທີຕອນນີ້ແມ່ນມິສກິບນີ້ເນາະ ລາວບໍ່ຢາກໄປໂຮງຮຽນ. 25 ປີກ່ອນນີ້ມີລູກສາວຂອງແມ່ເບເນາະ ຜູ້ໜຶ່ງ ທີ່ວ່າຕອນນັ້ນລາວອາຍຸໄດ້ພຽງແຕ່ 7 ປີ ລະບໍ່ຢາກໄປໂຮງຮຽນ. ກັບບ້ານມາລາວບໍ່ຍອມຢາກໄປໂຮງຮຽນອີກເລີຍ, ລາວບອກວ່າພໍລະ ລູກບໍ່ຢາກໄປເນາະ. ຊຶ່ງວ່າໂຮງຮຽນທີ່ລາວບອກວ່າລາວບໍ່ຢາກໄປນັ້ນ ເປັນໂຮງຮຽນຫຼັງທີສອງແລ້ວເນາະ. ສຸດທ້າຍຈຳເປັນ ໃນເມື່ອຊອກຫາໂຮງຮຽນບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍຕ້ອງໄດ້ເປີດໂຮງຮຽນໃຫ້ລູກຕົວເອງຮຽນ. ມື້ທຳອິດເລີຍທີ່ເປີດຫັ້ນ ກໍມີນັກຮຽນຢູ່ປະມານ 48 ຄົນ, ເຮົາມີຄູປະມານ 10 ກວ່າຄົນ. ສິ່ງໜຶ່ງທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນໄດ້ແມ່ນຄວາມຮັກທີ່ມີຕໍ່ລູກແຫຼະ ທີ່ມັນບໍ່ມີເງື່ອນໄຂ ແລ້ວກໍບໍ່ມີຄວາມຢ້ານ. Do you believe in dreams, manifestation? And I read a book, it says, everything happens twice. One in your dream and imagination, and the second time is when you work on it. It becomes a reality. So that was the dream, to be the leading British international school in the region. One thing that we both said is we never want to leave anyone behind. And this is why we want to thank you. And there's a little surprise for you at the end.